anak gariang malang di dalam anak bantu matilah di lamun lara Jawa lamun tangana matilah di lamun lara Jawa lamun latai anak tuane yang pasang kini memang daya toiri menunggu alun kini silaya tanya ala kambang la silaya pasang walabu anak orang dah di kotorang nak kaili lalu kapainan kaili kado arisan jo
sana matolong ladang iko lagu madarato piaman parintang sana bama parintang sana nan basamo Palo banda kaili jalan dai kamuaro ko ado kato madaka minan sala maminta ampun da badanangko sama da bali lakain bali marekan tigo eto apatui dia lihat sayang madik kana lain dek bansat awak madik dek bansat awak sama camiko tabang labu ruang madi layang-layang marau jatuh ke dalam padi wadona nelo madi kaparintang patui dibuang bansat kami banyak lokai
desa lendang karap dia ge suto biludu tanunan sultan padang panjang diudah saja madik mengaku harap dia adik mungkin kurang 1 dagang kamabua madik dagang kamabua andam seorang obao kakincela dia kandon da olu sabalun manu buat padi jo kami pandon baladuangkan obao bapikir lanan kandon dolu sabalun sayang madik kaman jadi jauh dah bangsa batang guangkan kudo diraca di kakang tali palanonya atika mundo dapat dunia kadi kaca kalau lah tua madia kalau lah tua apa gunanya tak mungkin ledek tanam padi tanamlah padi di suarang tak mungkin sayang awak madik menjadi ancak dia lihat tangan orang Atai atu mubarakatu babelo jalan
kabeh kaki kaduanya. Oh malang bacinta nasib badan pamenan orang tak sayangi datang lempunya kamanjapui. Awak nanti gak kata nganggu saja. Dia pada tila dia padang taro sare muatan kulit mani jalan gadang tak bantang jua. Udah bahagia madik katwaro baljujai madik jamulik mani tan baliknya madik tan baliknya sudah iko Jampang jadi dia kan luang jalan ke ayah jilurui jalan karimo panjang kaki dah jalan ke muaro. Oh patut sayang jo kami madia indah kaman jadi ga are adik modenyo di tangan orang. Udah menanti dia dandam juo. Di awak madik di Jakarta, dari Jakarta sampai ke Bandung, sampai dan 7 kota Palembang, sampai dan tembak kota Bangko. Awak nak balik ke Yaji, rumah mandi di rantau Simulenang. Dah alu rumah di Indopuro, kini lah pindah ke Tarata. Aduh dua anta
madik ka Marianta. Nampak sayang udah tak dorong kanan kanduang. Nampak udah bahkan tak seorang bapagaran bangsa dari Sanjo. Kini disabui indak jadi daranan indak namo sanang hati bakanda adik juo. Sayang tak dorong madik sayang tak dorong sampai indah semanjaknya jalan madi kaya di rata-rata ketimbulun tarantang di etali juwe-juwe tarantang lalu kamu waro. Semanjak sayang indak kaman jadi dah cubo mengadu kepak dukun lah 9 batang asam nan boke kato pak dukun kamam bujang lamo salin satin basarang madi umpun bulu kalua mencari makan kalau mangicu madi mului joati dikutuk Quran 30 ayat katuba madi ayat katuba mengawakan kok indak jadi pate jo kami jo orang tolong di patayan si lorong patah si tindi orang agi baru masuda kalau yang rak tidak kok indak jadi sampai jo kami jo orang tolong dijadian udah menolong sakapusiri tandonyo berandam balun sudah sayang tak dorong sampai indah Ona labi kau dah dembandan tali biola
tinggi la bukit madi sitarata dapat memandang ke muara. Oh sayang tak dorong madi kanduang mas sampai ndak sungguh hidup madi sungguh lai duit takkan najua ko indah jalan madikan duang makai haji kaki dah jalan kamuaro ko indah sampai sayang awak madik sekali kini udah kagadui sudah iko Pane madi urang ka babi dua tantu di lawitan laba pikir dek kanduang kini sambil duduk kok lai sayang madi kok lai sayang mas sampaikan di mana warna jalan kabalai di sini nado simpang du di mana lo sayang jo kami namu sampai kok la barampiang bansat jo kayo Bukit tarata tinggi balun niu
jale dia ganjo ini madia ganjo didulang indak ganjo diparak lai ganjo diparak nala mati dimakan kabau iki buat oh masuk kini madia masuk diurang indak masuk di awak lai masuk di awak nalabi sekarang apa madia sekarang apa boleh buat indak jadi madik jalannya madik kata pirimbo dapet memandang madik kasubarang opat tanang lalai adik jonan kayo nabian sak biar jale kata buang pasang dilalang panjang rami diana onde adie mudo rami diana onde gajai dia mudo dia digangga murang udah menunggu desa yo juho onde gajai dia osayo juho Kasam
apa sama dia rantan juang alai rami diana onde dia kandua mudo rami diana gajai dia mudo di mana sayang madia karena mau sampai orjo apanza onde dia kandua kawan mambao jo apanza onde dia kandua kawan mambao anak laru sama dia di ujung tanjuang bari batali onde nan kandua otarok mudo bari batali onde nan kandua otarok mudo tangguang lado sodo dia dia kandua kalau mungkin onde dia kandua janji kita kalau mungkin onde dia kandua janji kita Rami Madia orang painan Rami Diana onde adie oi mudo Rami Diana onde dia kandua ramudo Onan bajanji madia jawab tantangan
pantai Padang onde dia kanduang jadi sasinyo pantai Padang onde nalansi jadi sasinyo di sawah Madia manyabi padi sabi talata onde dia kanduang onde pamata sabi talata onde nanggajai onde pamata balun kamu kiedo dia udah jo janji anta kok mungkin onde nan kanduang dia dia sorang anta kok mungkin onde nan kanduang dia dia sorang gampang mandi Madia udah ada olu mandi baranang onde nan kanduang dekamu aro mandi baranang onde nan kanduang kamu aro kok gampang mati Madia udah ada olu adik dan nanti onde nan kanduang odi sarugo adik dan nanti onde nan kanduang odi sarugo
dia kandung opalo bada Rami diana onenan kandung opalo bada Diduya sayang madia Oh indah jadi Oh di akhirat Onde dia kandung antakaba Oh di akhirat Onde nan kandung antakaba dia orang kabalayana ondenan kandung mudo kabalayana ondenan kandung mudo Ya sayang madia jalan tak sampai awak batambah ondenan kandung gaek juo awak batambah ondenan gajai gaek juo Inyonda ili okamu aro sainggo iko mada awak da olu olain kali onde da kandung to sambung pulo olain kali onde da kandung to sambung pulo oh anak orang mada
kotorana dape mamandang onde dakan duang deka subarang awak ndak jalan onde dakan duang oka tupian kok lai sanang madang sana mandanga carilah kaset onde dakan duang ka kota Padang tudio padil onde dakan duang banyak menyimpan studio padil onde dakan duang banyak menyimpan